Ырӑ кун, ентешсем, юлташсем! Эпир паян чӳк уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче пирӗн YouTube интернет-каналта Питӗр хулинче Чӑваш сасси янӑрать кӑларӑма пуҫласа яратпӑр. Ҫак кӑларӑмра чӑваш хӗрӗсем сире валли Питӗр хулинче хитре те паллӑ вырӑнсем ҫумӗнче чӑвашла сӑвӑсем, прозӑсем, юрӑсем шӑрантарӗҫ. Халь эпир Дворцовый площадӗнче. Чи аслӑ Раҫҫейри императорсен ҫурчӗ Зимний дворец ҫумӗнче. Ҫак ҫурта вунсаккӑрмӗш ӗмӗрте Елизавета императрица хушнипе хӑпартнӑ. Халӗ кунта Эрмитаж музей. Хаклӑ ентешсем, юлташсем, Питӗр хулине ҫитсен ятарласах кӗрсе курӑр ҫак музея. Халь ӗнтӗ сире валли Питӗр хулинче чӑваш сасси янрать. Вулаканӗ Питӗрти илемлӗ чӑваш пики Ольга Петрова. Ҫитмӗл те ҫичӗ тинӗс утравӗнче ылтӑн вӑрман. Ылтӑн вӑрманта ылтӑн пӳрт, ылтӑн пӳртре ылтӑн сакай, ылтӑн сакайра ылтӑн йӑва, ылтӑн йӑвара ылтӑн ҫӑмартасем. Ҫак ылтӑнах та ҫӑмартаран тухнӑ хур чӗпписем пек шӑкӑл та шӑкӑл калаҫса, сылтӑн сӑмахпа ынатланса, кӗмӗл кӗвӗпе кӗрнекленсе, хамӑр чӑваш пулнишӗн мухтанса пурӑнасчӗ пирӗн тӑванӑмӑрсем, ытарайми чӑваш ҫыннӑмӑрсем. Туссем пӗрле пуҫтарӑнса алӑран алла тытса утсан чуна савӑнать, чӗре юралать, тӗнче хитре, туссем пулсан. Чуна савӑнать, чӗре юралать, тӗнче хитре, туссем пулсан. Килӗр.